بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Къардашларым, оразаны гьакъындан хабарны давам этебиз, узатабыз. Гьали биз айтажакъбыз, Аллагь буюрса, ораза тутмакъны пайдаларын ва яшыртгъын затларын, яшыртгъын пайдаларын гьакъындан. Гьали ораза дегенде бусурман адамгъа башлап билмеге тарыкъ, ораза Рамазан тутулагъан ибадатдыр, Аллагьу Таала борч этген. О ибадат болмакъны, гьали мисал учун, ибадат болмакъны маънасы, ибадат деген затны маънасы не затдыр? Бусурман адам оразаны тутагъан кюйде Аллагьу Тааланы амрусуна жавап бере туруп, Аллагьу Тааланы буйругъуна жавап бере туруп. Аллагьу Таала айтды чы, Рамазан айгъа къайсыгъыз ёлукъсагъыз, шону оразасын тутугъуз деп бизге буйрукъ этди. Шо буйрукъгъа жавап бере туруп, биз тутабыз оразаны. Ва дагъы да Аллагьу Таала бакъгъаны биз къулларбыз. Шу къулну гьакъларын бере туруп Аллагьгъа, шону этип тутабыз. Ва башгъа оразадан гелеген пайдалагъа къарамайбыз. Мисал учун, бирев ораза тутамыса азмакъ учун, яда буса савлугъуна бир пайда гелтирмек учун, о уже ибадат болмай чы. О уже бола адам оьзюне, савлугъуна пайдагъа ойлаша. Аллагьны буйругъуна, Аллагьгъа къул гьакъларын берейим деп айтып ойлашмай чы. О уже бусурман адамгъа лайыкълы, тийишли тюгюл затлардан болуп токътай, къардашларым. Бусурман адам шолай этген заманда, бир Аллагь учун, Аллагьны буйругъуна жавап беремен деп айтып, шо оразаны тутгъан заманда, бусурман адамгъа бир зат да алдын алмайдыр, бир зат да четим этмейдир шо оразаны гьикматларын билмеге, оразаны пайдаларын билмеге Аллагьу Таала яшыргъан шо ораза деген ибадатда. Булай алгъан заманда Аллагьу Тааланы гьикматлары да, пайдалары да бары ибадатларда бола. Шек ёкъ затлардандыр Аллагьу Тааланы бары гьукмуларыны, мисал учун, Аллагьу Таала бир затны бизге борч этип салды, бир затны гьарам этди, шоланы барына да бусурманлагъа ва бусурманлагъа, полный къуллагъа пайда бар экенге шек зат ёкъдур. Аллагьу Таала пайдасыз затны бизге борч этмей ва пайдалы затны бизге гьарам да этмей Аллагьу Таала. Аллагь борч этген затда да, гьарам этген затда да пайда бар, шондан шек ёкъдур. Амма тек шо, мисал учун, ораза тутмакъда пайдалары бар. Амма оланы барыны бизге билмек борч тюгюл, шарт тюгюл. Пайдалары бар, амма Аллагьу Таала бир-бирлерин бизге баян этген, ачыкъ этген, гёрюп бола бир-бирлерин бар адам, бир-бирлерин бир хас адамлар гёрюп бола. Оразаны гьакъ Аллагь учун тутгъанлар бир-бирлерин бирев де билип болмайдыр, къардашларым. Шо гьикматланы арасындан гёрюп болагъанланы, билип болагъанланы муна гьали эсгережекбиз. Общий дёрт зат бар. Биринчиси, адамны тюз оразасы, тюз тутулгъан ораза, шо бусурман адамны юрегин уятадыр. Не затгъа? لمراقبة الله عز وجل, юрекде Аллагьны сакъламакъгъа. Аллагь сени гёрегенге, Аллагь сени даим не этип турагъанынгны билегенге, Аллагьу Таала сени гьар затынгны эшитегенге, шо гьалда юрекни сакъламакъ. О да оразаны пайдалы. Неге? О да бола, неге тюгюл буса, ораза тутгъан адам гюнде, мисал учун, гьали башланды сагьат 4-ден, мисал учун, ораза тутмагъа, арадан сагьат 10 да болмады, 9 да болмады, адам уже ачлыкъны билип башлады. Сувсаплыкъны билип башлады. Амма тек ону оразаман деген гьислери, чувстволары, шо оразаман деген, шону токътата, пердев болуп токътай шону шагьаватларыны алдында. Шагьаватлары не затдыр ону? Ашама сюймек де, сув ичме сюймек де ва башгъа тюрлю зат этмек де. Шагьаваты чакъыра ону ашамагъа, сув ичмеге, башгъасын этмеге. Амма тек шо оразаман деген заты шо пердев болуп токътай, Аллагьны эсгерип къоймай шо затланы этмеге. Пердев болуп токътай Аллагьны амрусун эте туруп. Шо гьали, мисал учун, адам аш сюйдю, сув сюйдю, башгъа затланы сюйдю, ораза пердев этди, шу зат болуп турагъан заманны ичинде бусурман адамны юреги уяна, айыгъа. Айыгъа, гъафлатдан айыгъа, Аллагьны унутмакъдан айыгъа. Шо заманда башлана адамны юрегине оьсюп Аллагьны муракъабасыны гьислери, Ай, Аллагь мени гёрюп тура, Аллагь мени эшитип тура. Ай, Аллагьны юрекде сакъламакъ башланды бусурманда. Шо кюйде къала дей, шо Аллагьны эсгере туруп, оьрлюгюн, сыйлылыгъын. Шо адам оьзю эсде сакълайгъанда йимик, шо къул экенни, бойнун ийген Аллагьу Тааланы гьукмусуна, ай, покорный болгъан, юрегине гьеч зат гелмейли, оьктемлигин, бар затын тайдырып, бойнун ийген къул экенни, Аллагьны гьукмусуна шо да эсин сакълай, ومنقاد لإرادته, дагъы да оьзю эсгик гьалын, оьзюню осаллыгъын англап, Аллагьу Тааланы буйругъун этегенге эсин сакълап турагъан, шо юрекни айыкъдырагъан биринчи пайдасыдыр оразаны. Оразаны дегенде, къардашлар, биз эсде сакълама тарыкъбыз тюз оразаны, тюз оразаны. Экинчиси, Рамазан ай сыйлы айдыр. Башгъа айланы арасында лап да сыйлы айдыр. Ва Аллагьу Таала сюедир бу айны ичинде бусурманлар бу айны толтургъанны ибадатлар эте туруп, Аллагьу Таалагъа къуллукълар эте туруп, Аллагьгъа ювукъ болгъан ишлени эте туруп, шу айны толтургъанны сюедир дей. Ва къайдан болуп бола олай зат? Аллагьгъа ювукъ болмакъ, Аллагьу Таалагъа таатлар этип турмакъ, къайдан болуп бола олай зат? Толгъан аш ман столда, столну янына олтургъан заманда. Адам сюйгенче ашагъан заманда, сюйгенче ичген заманда ва башгъа тюрлю затлар этген заманда къайдан болуп бола олай зат? Ораза борч болуп салынмакъ, шо болуп токътады дей бусурманлагъа тынч ёл. Тынч ёл Аллагьу Таала бакъгъан гьакъларын этмеге ва Аллагьу Таала бизге борч этген затланы кютмеге. Гьали Рамазан ай, барыбыз да билебиз, ибадат ай. Биз эгер де о Рамазан айны полный ашай болгъан бусакъ, сюйген зат этип тура болгъан бусакъ, бизин ибадатгъа юрегибиз янмажакъ эди. А ач заманда, ач заманда о ибадатлар этмеге тынч бола, Къуран охума тынч бола, намазлар къылма тынч бола, башгъа тюрлю затлар адам ач заманда тынч бола, къардашларым. Экинчиси, уьчюнчюсю, адам даим тойгъан кюйде турмакъ, даим тойгъан кюйде турмакъ адамны юрегине къасаватлыкъ гелтире, орусча айтгъанда, чёрствость гелтире. Ай, яхшылыкъ аз бола. Дин, гьа, мисал учун, адамгъа ваъза эте, ваъза эте, юреги къабул этмей. Шогъар айтагъан къасават басгъан юрек деп. Шо гьал геле адамгъа даим тойгъан кюйде турса. Ва дагъы да о нафсыны оьсдюре беззаконие. Адам Аллагьгъа тынглама сюймей, Аллагьгъа мутиъ болма сюймей, шолай бир гьалны оьсдюре юрегине даим адам тойгъан кюйде турмакъ. Шу эки де гьал, адамгъа юреги къасават басмакъ да, юреги шу беззакониеге гьал гелмек де юрегине, шо бусурман адамгъа къыйышагъан зат тюгюл. Бусурман адамгъа салынгъан закону да бола, бусурман адамны юреги къабул этеген юрек де болма тарыкъ. Сонг ораза салынмакъ, шариатда Рамазан айны, савлай ай ораза тутмакъ салынмакъ, шо нафсын тарбиялайгъан ораза болуп токътай. Ва дагъы да гьислерин уьтде этеген. Гьислерин уьтде этеген, заостряет чувства. Ай, ваъза этген заманда къабул этеген кюйде. Къасават басгъан юрек, о постоянно бир яман ойлаша. А ораза тутуп, юрегин тазалагъан заманда тюз ойлашып башлай адам. Ай, ваъза этген заманда къабул этмеге тынч бола. Дёртюнчюсюн эсгере, бусурманланы арасындагъы бек агьамиятлы аслулар болуп токътай. Бусурманлар бири-бирине рагьмулу болмакъ, бири-бирине йымышакъ болмакъ. Ва къайдан болуп бола дей, къайдан болуп бола бай адам пакъыр адамгъа гьакъ кюйдеги рагьмуну билдирмек, гьакъ кюйдеги йымышакълыкъны билдирмек, бай адам пакъыр адамны гьалын билмей туруп, бай адам пакъыр адамны ачлыгъын гёрмей туруп. Гьали пакъыр адам нечик бола? Бир зат алма сюйсе, бир зат этме сюйсе, огъар ограничениясы бар. Ону ёкъ имканлыгъы сюйген затын алмагъа. Шо кюйдеги ограничениялар салына бай адамгъа да Рамазан айда. Ашама сюе, пердев бар. Болмады. Ичме сюе, пердев бар, болмады. Шо кюйде пердевлени биле туруп, пердевлени биле туруп, шо адам ачлыкъны аччылыгъын биле туруп, къыйынлыгъын гёре туруп, бай адамны пакъыр адамгъа йымышакълыгъы да, рагьмулугъу да артадыр шу айда. Шу дёрт пайдалары эсгерилген, биз гёрюп болагъан. Къардашларым, гьали агьамиятлы ери, дёрт затны эсгерди, оразаны пайдаларындан биз гёрюп болагъанлары, амма тек мунда эсгермеди. Адам азып бола, адам бир савлугъуна пайда этип бола. Неге тюгюл эсе де, о биз къаравуллама тарыкъ. Биз, мисал учун, ораза тутма тутуп, адам азмай буса, ола, мени оразам тюз тюгюлмюкен деп ойлашма тарыкъ зат тюгюл. Адам ораза да тута, амма тек юреги Аллагьны эсгермей. Ораза тута, амма тек бусурманлагъа рагьмусу гелмей. Ораза тута, амма тек Рамазан айны сыйлылыгъын билмей, ибадатлар булан толтурмай, гьону о заман ойлашып къарама тарыкъ. Мени оразам тюз тюгюлмюкен? Мени оразам тюз оразагъа ошамай. Ола пайдаларын айтды, шо пайдаларын бирин де алып турмайман мен. Мени оразам тюз тюгюл ошай деп, шо заманда ойлашма тюше. Амма азмагъан заманда ва башгъа тюрлю затлар болмагъан заманда, дюнья затлардан, адамгъа о затлагъа агьамият бермеге тарыкъ тюгюл, эгер Аллагь учун тутагъан ораза буса. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.